Лаҵарамза 18 рзы Жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш азгәарҭоит. Аныҳәа музеи аҵх рҽаладырхәуеит амилаҭтә музеи азҿлымҳара азҭо аҭааҩцәа. Уи аамҭа анааиуа аламҭалазы ахылаԥшцәа нап адыркуеит иҿыцу акы алагаларазы. Амузеи аҵх азы ҳара раԥхьа ҳаҭааит Дырмит Гәлиа иҩны амузеи. Сынтәа ҳара иҿыцны ҳәа сара исыԥхьаӡо, иҿыцны иҳауеит еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Ҷыҷыкәа Џьынуа иҭынха, ишәҟәы дтәаны аус ахьиуаз истол, икьыԥхьга машьына, инапыла аҩырақәа, ишәҟәқәа, убырҭ ҳара аекспозициа ҟаҳҵеит, кәакьк аҿы ицәырганы, ауаа ирбартә, ираҳартә. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа 77 шықәса ахыҵра инамаданы, араҟа еиҿкаан аибашьра иалахәыз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирызкны аекспозициа. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 105 шықәса аҵра инамаданы, ҳтәылаҿы имҩаԥган еиуеиԥшым аиҿкаарақәа. Убри инаҷыданы амузеи аҵх аҳәаақәа ирҭагӡаны иазырхиан Баграт Шьынқәба ихьӡ зху ашкол аҵаҩцәа злахәыз акомпозициа. Иара убас араҟа имҩаԥган апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа «Зқьымра» захьӡу лышәҟәы аӡыргара. Амузеи аҭааҩцәа акыр агәахәара рнаҭеит Ковач ихьӡ зху Аҟәатәи амузыкатә актәи ашкол аҿы еиҿкаау жәлар рмилаҭтә ансамбль «Анасыԥ» рықәгылара. Ҳныҟәарақәа ирыццо ҳара ҳаҭааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху «Ахьӡ-аԥша» амузеи. Араҟа имҩаԥысуан акыр аинтерес зҵаз аҭоурых-дырратә еицлабра. Был вопрос о лётчице. Задам её лётчике. Назовите, пожалуйста, имя первого абхазского лётчика. Кишмария Даниэла, первый абхазский лётчик Виктор Аргун. Назовите точную дату и место рождения Владислава Григорьевича Ардзинба. Третий ряд. Алайжан Давид, 14 мая 1945 года, селе Нижняя Шера. Араҟа ицәырган Владислав Арӡынба имашьына «Волга». Аибашьратә фырхаҵара амузеи аныҳәатә ҵхы рыҽшазыҟарҵаз атәы ҳзеиҭалҳәеит уи ахылаԥшҩы Мзиа Беиа. Уаҟа ирзаҳшон ашәҟәқәа, Владислав Арӡынба изку ашәҟәқәа, насгьы иҭабуп аиааира азы ҳәа изну амаикақәа. Урҭ амаикақәа ҳадызгалаз Россотрудничество аҟынтәи аусуцәа роуп, ашәҟәқәа ҳзаазгаз раԥхьатәи апрезидент, Аԥснытәи ахада ифонд аҟынтәи иаҳзааргеит. Анаҩсан ҳамҩахыҵит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи ашҟа. Аԥшаахреи аҭҵааратәи анаукатә ҭҵаара аус раԥхьа иахьышьақәгылахаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи сынтәа 105 шықәса ахыҵит. Уахь имҩахыҵыз ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡара маҷмызт, зегьы акыр аинтерес рыман сынтәа ҷыдала аус здуланы еиҭарҿыцны иаартыз антика аамҭа иатәу археологиатә ҟәша. Амузеи аҭааҩцәа акыр аинтерес рызцәырнагеит амобилтә еимадара акомпаниа «Аҟәафон» амузеи ҳамҭас иаздырхиаз агәылҵхылԥа. Макьана цқьа иҭҵаамзаргьы, ари аҭоурых змоу хәы змам експонатуп, иҳәеит амузеи аиҳабы Аркади Џьапуа. Аабатәи, абыжьбатәи ашәышықәса ҳиера ҟалаанӡа иатәу, аџьаз иалху аибашьыгатә хылԥа, џьа шьоукы рҟынтәи иаархәеит. Уи ҳа ҳзыҳәан еилкааны иҟам, иахьыҟоу аиаша азыҳәаны, ус иаахҵәаны исҳәо уиоуп, абас еиԥш иҟоу хәы змоу ҳҭоурых атәы зҳәауа акы, абри ауаҩы апаспорт змам диҩызоуп. Иахьынтәиԥшаауеи, ахаҭа изыԥшаазеи еилымкаакәаны уи иазкны анаукатә статиа ҳзыҩӡом, ианаҳаҩуа аҵаҵӷәы маҷхоит. Азыҳәан цәгьала, уи нас иаҳзаазхәоз даараӡа иҭабуп ҳәа акомпаниа «Аҟәафон» иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, хымԥада аус ӷәӷәа ҳзаашәҵеит, ҳҭоурых азыҳәан ихадоу ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы, хымԥада, аҭыԥ ааннакылоит, уажәы аамҭала иааиуа ахәаԥшыҩцәа иахәаԥшуеит, ижәбауеит. Ари аҟәша аиҳабы Диана Ахба археологиатә маҭәахәқәа реиҿкаара, реиқәырхара еснагь дазҿлымҳауп. Уи аганахьала еснагь ацхыраара лырҭоит аус бзиаӡаны издыруа аҟазацәа. Аҟәша аиҳабы Диана Ахбагьы Баҭал Џьапуа напҟазеи еицәажәаны, абас еиԥш ахҿақәа ишьақәыргыланы, ажәытә анкьа ишыҟазы, абни ахәыцәқәа аҭаны, ахысга, ани еибашьыгатә маҭәахәқәоуп зегьы, ахысга ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны, иааганы Баҭал Џьапуа ҳамҭас иаиҭеит, уигьы цәгьа иҭабуп ҳәа иаҳҳәауеит. Сара џьеиԥш ааны акгьы аасымгаӡеит. Ара ирымаз, араҵәҟьа нас ахранилище ҳәа иахьӡу аҭаҵәахқәа рымами, ацхыраара аҭахуп, уи ижьакцоуп. Дара иахьӡаӡом. Инахьымӡо ацхырааҩцәа ҳа ҳаҟоуп, знапы алшо, хәыҷык адырра змоу. Убри инақәыршәаны абас иҳаӡбеит ҳа ҳабжьара, ажьицәа роума асахьа напала акы зылшо, издыруа аҟаҵашьа, ҳааны дасу ихәҭаа азин ҳарҭозар иганы, иацхрааны ареставрациа ҟаҵаны иргьежьны рыҭара. Убыс планс иҳамоуп. Убри аплан иналагӡаны сара сыхәҭаахьала 10-15 цыра раҟара исырҭаз, сыгәра ганы исырҭаз аихалыхқәа, ажәытәтәиқәа, уи антикатә период ауп, заанаҵтәи ашәышықәсақәа рпериод ауп, аҳәызбақәа, аса ду ыҟоуп. Иаша уасҳәап, шамахамзар уҩыза аса џьаргьы уԥылаӡом. Нас ахҿақәа, еиуеиԥшым афырхқәа, абырзалқәа, аӡыӡқәа, убырҭқәа зегьы изласылшоз ала ирыцқьаны ишыҟаз иҟаҵаны, ихьчаны, ацәашьашьқәа рыла ихьчаны, иргьежьны инаганы ирысҭеит. Ҳаиара ҟалаанӡа 5-тәи ашәышықәса иаҵанакуа Ҷандараа иԥшааз аџьаз иалху аекспонат аҭоурых еиҭаҳәо археологиатә ҟәша аиҳабы Диана Ахба ҷыдала иҭабуп ҳәа ралҳәеит аиҿкааратә усқәа рҿы ацхыраара лызҭаз аҟазацәа. Иаахагылоу аҟәша, нас, абри антикатә аамҭа, абыржәы ԥшьынтәны иҟаҳҵоит, 20 шықәса рыла. Зны аибашьра ашьҭахь, нас аремонтқәа аныҟала ашьҭахь, уи ашьҭахь ишыҟаз ҳгәамԥхазт, уи даара ицәгьоуп, аиаша азыҳәан, аха, нас, иҳалшоз ҟаҳҵеит, ушьҭан ҳаԥхьаҟагьы иҵегь иацҳҵар ҳҭахуп, иагқәа ҳбоит егьи уажәы. Даара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абри амузеи аусуцәа иҳацымхрааз аӡәгьы ыҟам. Анаҩсан ҳныҟәарақәа иацаҳҵеит Аԥсны абанк амузеи ашҟа. Ҳтәыла иадҳәалоу аԥара ҿырпы ахьцәырго амузеи акциа амузеи аҵх аусура сынтәа раԥхьатәиуп. Араҟа аҭааҩцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа ҭоурыхла ишьақәгылоу аҭакқәа рзеиқәыршәан. Амузеиқәа рыҵх ныҳәа зҽазыҟазҵаз ҳаҳҭнықалақь амузеиқәа аҭааҩцәа ауха ирыдгалаз идырбаз акыр ирацәан. Урҭ рызҵаарақәа зегьы рҭак ҟазҵоз аспециалистцәа асааҭ 12-нӡа аус руан амузеиқәа рышәқәа аартнаҵы. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Абаза канал азы.